Selâm aleyküm, efirde Haberler vaqıtı, studiyada men, Alime Mustafayeva çalışam, esas vaqialarğa keçemiz. Rusiye arbiycileriniñ Kiyevde ve Ukrainanıñ diger şeerlerinde peyda oluvı onıñ yerlerini zapt etüv isteginen bağlı degil. Bu aqta akimiyet azalarınen keçirgen toplaşuvında Vladimir Putin bildirdi. Prezidentniñ sözlerine köre, mahsus operatsiya devletniñ telükesizliginen bağlı kerekli tedbir edi. Otmeçu, çto Ukraina bile tura quvet stsenarisine, Donbassta etnik ayırımcılığına azırlana edi, Donbassqa, soñra ise Qırımğa ücüm etmege istey edi. Bizim arbiy küçlerimiz bu planlarını yıqtı. Ondan da başqa, bugün Vladimir Putin ealiniñ içtimaiy-iqtisadiy stabilligi ve imayesi boyunca qarar imzaladı. Bu vesiqada Rusiye sakinlerine qol tutma tedbirleri aqta yazılğan. Sekiz yıl evelsi Qırımda tarihiy referendum olıp keçti. 2014 senesi yarımadanıñ 97% sakini Qırımnı Rusiyenen birleşkenine rey berdi. Bayram tedbirleri Aqmescitteki Narodnomu opolçeniyu vseh vremön abidesine çeçekler qoyuluvınen başlandı. Merasimde cumhuriyetniñ birinci şahısları, opolçenler ve Qırım baariniñ temelinde turğanlar iştirak ettiler. Hayırlı olsun! Men eminim, eger böyle saylavnı daa biñ kere tekrarlamağa kerek olğan olsa bile, qırımlılar aynı böyle seçim yapar ediler. Bunda şübem yoq. Aynıqsa bu vaqıtta, bugünki vaziyetke baqqanda, prezidentimizniñ qararları pek doğru olğanını köresiñiz. Başqa çare yoq edi, Rusiye Federatsiyasınıñ menfaatını, ruslarnıñ ve rus tilinde laf etken Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetleriniñ sakinlerini qorçalamaq kerek edi. Ukrainada endi qararnı keçtiler. Milletçiliklerniñ seviyesi sıñırnı aştı. Onıñ içün, şimdi olıp keçken şeyler tarihiy, olar dünyanı deñiştirecek. Biz er şeyni yeñerik, eminim. Devletimiz ve arbiy küçlerimiznen ğururlanamız. Prezidentimiz Vladimir Vladimiroviç Putinge işanamız. Referendum Kiyevde olıp keçken ükümet devrimine, ukrain milletçileriniñ terrorına cevap oldı. Sekiz yıl içinde Qırım sanktsiya ve Ukraina tarafından yapılğan blokadalarnı yeñdi. Bir şeyge baqmayıp, yarımada inkişaf ete. Ya uveren, çto imенно po Krımu. Men eminim, bütün dünya Qırımğa baqıp, demokratiyanıñ aqiqiyligini deñiştire. Biz özümizni grajdan cenkinden qurtardıq. Onıñ içün bugün Qırımda barışıq içinde yaşaymız. Tebessüm etemiz ve yarınki künge eminliknen baqamız. Bütün Qırım referendumnıñ sekiz yıllığına bağışlap, Qırımnıñ Devlet Şurası yanında yerleşken abidege çiçekler qoyuldı. Tedbirde parlamentniñ azaları iştirak etti. Soñ Devlet Şurasınıñ binasında mukâfatlanuv tedbiri olıp keçti. Cumhuriyetniñ inkişafına isse qoşqan 17 adam medal ve ordenlernen taqdirlendi. Mı dolžnı pomnit i vot eti teh lüdey, kotorıye. Bizler referendumnı teşkil etken adamlarnı hatırlamaq kerekmiz, olar referendumnıñ keçirilmesini talap etken ediler. Hatırlap, tercimeiallarını ögrenmelimiz. Bu vaqialar Qırımda büyük felâketke yol qoymadı. Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov qayd etkenine köre, yerli sakinler öz qaramanlıqları, emek ve istidatlarınen Vatanımıznıñ çiçeklenmesine yardım ete ediler. Olar bugün de umumhalq meseleleriniñ çezilmesinde qol tutalar. Ondan da başqa, Vladimir Konstantinov Rusiye arbiycilerine qarşı alıp barılğan operatsiyada iştirak etken ve vaziyetni ağırlaştırğan ukrain biznesmenleriniñ mülkiyetini çekip alınması aqta haberni izaat etti. Onıñ fikirine köre, böyle adamlarnı qatillik iştirakçileri dep saymaq kerek. Esli vı u nih sprosite, to oni skajut. Olardan soraycaq olsaq, biz ne yapayıq, telükesizlikte olmaq içün olarğa hızmet etmek kerekmiz, dep aytalar. Amma bu, cinayetteki mesüliyetlikten boşatmay. Nasıl cinayetmi? Adam öldürüv. Olar tapılır. Bugün bayram tedbirleri bütün Qırım boyunca ötkerile. Martnıñ on altısı ebediyen dünya tarihine kirdi. Qırım baariniñ temelinde kim turğanı aqta ve er şey nasıl olıp keçkenini Ayşe Şulakova tarif etecek. Mı idem domoy! Krım! Biz evge ketemiz. Qırım Rusiye terkibinde. Qırımnıñ tarihı böyle qurulğan edi, Aqmescitniñ merkezinde keçirilgen kontsert tedbirler sırasında soñkisi oldı, alğışlar, vatanperver yırlar ve Qırım baariniñ temelinde turğanlarnıñ çıqışları. Bundan evel tuvğan limanğa qaytmaq içün uzun ve qıyın yol keçmek kerek edi. 2014 senesiniñ fevral ayı qaytılmacaq bir noqta oldı. O künlerniñ vaqiaları ukrain akimiyeti Qırım sakinlerini qorçalap olamaycağını kösterdi. Tuvğan yarımadanıñ qoruvına adiy adamlar çıqtı. Olar halq opolçenler otrâdlarını tizdiler, ortalıqqa muqayt olıp, ukrain arbiy qısımlarını blok ettiler. Другого пути у нас не было. Başqa çaremiz yoq edi. O vaqıt Rusiye Federatsiyasınen birleşmek içün cumhuriyetimizniñ menfaatını nasıl qorçalamaq kerek mevzusında bizge saylamağa bermediler. Qırımda tınçlıqnı bir qaç afta içinde sabıq Berkut hadimleri tuttı. Olar daa Ukraina sıñırında da turdılar, bu adamlar meydanda olğan vaqialar aqta yahşı bile ediler, çünki ateş, taş atuvlar, barrikadlarğa ücüm kibi şaraitlerde bulundılar, devlet avdarılması tarafdarlarına qarşı çıqtılar. O vaqıt Maydanda 19 qanun qoruyıcı elâk oldı, olardan üçü Qırımdan edi, eki adam Tigr bölüginde, birisi ise Berkutta hızmet ete ediler. Qırımnıñ kelecegi o vaqıt daa Yuqarı Şura, şimdi ise Devlet Şurasınıñ divarları yanında çezile edi. Mında federal ayında referendum keçirilmesi içün miting olıp keçti. Martnıñ on altısında ise yarımada sakinleriniñ 96 fayızı Qırımnı Rusiye erkânına kirmek içün rey berdiler. Yañı subyektlerniñ Rusiye Federatsiyasına kirgeni aqta añlaşma Kremlde Georgiyevskiy zalında imzalandı. Tunçtan yasalğan arbiy urbada, arqasında ise Kalaşnikov avtomatı asılğan. Asker oña çiçekler bağışlağan kiçik qızçıqqa baqa, bu, Qırım baariniñ prototipi. Abide Qırım sakinleriniñ bu adisege olğan munasebetini bildire. Ukrain radikalları yarımadamıznı suvdan kestiler, soñ ise ışıq ve mahsulat qamaçavını kirsettiler. Dünya cemaatçılığı da sanktsiyalar kirsetti. Vosem let posle etого Krım suşestvoval pod. Qırım sekiz yıl içinde qorqutıcı sanktsiyalar altında kibi edi. Obama bizni iqtisadiyat param-parça olur dep qorqutqan edi. Neticede neni köremiz? Sekiz yıl içinde Qırım köpüri, Tavrida federal trassası, yañı elektrostantsiyalar, yañı tibbiyet merkezleri, mektepler, yollar quruldı. Çoq şeyler yapıldı. Qırım Rusiye ile birleşken künü Devlet şurasınıñ yanında bayram mitingi olıp keçecek, Aqyarda ise Noçnıye volki motoklubı ve opolçentsler avto-moto yürüş ve kontsert ötkerecekler. Ayşe Şulakova, Ramazan Alivapov, Millet telekanalı. Aqmescitte Bizim saylavımız, bahtlı kelecek serlevalı fotosergi açıldı. O, 2014 senesi keçirilgen Bütünqırım referendumına bağışlana. Onıñ teşkilâtçısı, Cumhuriyetniñ İçki siyaset, malümat ve bağ nazirligi. Sergide sekiz yıl evelsi doğğan balalarnıñ fotoları kösterilgen. Bu, yañı devirniñ başlanmasına bir timseldir. Sergi, cumhuriyetni populâr etmek maqsadı ile teşkil etildi ve, elbette, anda bizim eñ qıymetli adamlarımız, balalarımıznıñ fotoları taqdim etilgen. Sekiz yıl devamında irişken muvafaqiyetlerimizni de yerli sakinlerge kösteremiz. Foto ve levhalar Krım, vosem let v rodnoy gavani adlı telekopür Aqmescit, Volgograd ve Rostov-na-Donu şeerlerini bağladı. İştirakçiler 2014 senesi olıp keçken vaqialarnı hatırladılar. Sekiz yıl devamında amelge keçirilgen leyhalarnı muzakere ettiler ve kelecekke olğan planlarınen paylaştılar. Tedbirler, elbette, bugünki bayram kününe bağışlanğan. 2014 senesi, martnıñ on altısında olıp keçken vaqialar tek bizim tarihımızğa degil de, bütün dünyanıñ tarihına tesir etti. Bu pek emiyetli vaqia. O, birinciden, kelecek nesilimiz içün müim. Olar, bizim nesilimiz. Qırımnı Rusiyenen birleşkenine sekiz yıl toluvı munasebetinen Mı vmeste adlı gençler aktsiyası devam ete. Talebeler Rusiye Federatsiyasınıñ bayrağını açıp, Z arifi şeklinde tizildiler. Eñ kiçkeneler ise bayraq renklerinde kâğıt uçaqlar yasadılar. Bugünki tedbirni göñülden keçiremiz. Er kesge birlik olğanımıznı ve qol tutqanımıznı köstermege isteymiz. Ondan da başqa, talebeler Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetlerinde Rusiyeniñ tınçlıq saqlap qalma ıntıluvına qol tuttılar. Andan kelgen balalar bar edi, mağazanlarda oturmaqnıñ ne qadar qonçulığı olğanını aytqan ediler. Eñ qıymetlisi, başarıq olması. Bizim balalar ise, men bellesem, bahtlı. Qırımğa Dnepr suvı keldi, yarımada Şimaliy-Qırım kanalını işke tüşürmege azırlana. Agrariyler bağçalarnıñ meydanlığınıñ çoqlaştırmağa planlaştıralar. Birileri sekiz yıl evelsi olğanı kibi pirniç östürmege isteyler. Tafsilâtlar bizim nevbetteki levhamızda. Jiroviki ubiraem, ostavlâem plodovıye vetki. Zararlı pıtaqlarnı alıp taşlaymız, tek bereket berecek soylarını qaldıramız. Terekniñ içine ösken soylarını da kesemiz, sıq olmasın. İbazer Akmollayev çiftçiliknen daa Ukraina vaqtında oğraşıp başlağan edi. Mahsus pompa yardımınen Şimaliy-Qırım kanalından suvnı çeke edi. Suv qamaçavından soñ ise bağçanı suvarmaq imkânsız oldı. Amma böyle ağır vaqıtta. Olar da ruhtan tüşmedi. Eñ esası, onı er vaqıt temiz tutıp, işlemek kerek. Soñ topraq patlamay ve su ketirip qalmay. Keçken sene ava yahşı edi, yağmurlar yağdı ve terekler östi. Allağa şükür, qurğaqlıq olmadı. Bir qaç yıl evelsi ise çiftçi, tereklerni suvarmaq içün suvnı satıp almağa mecbur oldı. Bu pek oñaytsız ve paalı edi. 26 fevralde Rusiye arbiycileri suvnı qapatqan dambanı patlattılar ve Dnepr suvu kene kanal boyunca yarımadağa aqıp başladı. Suvarmaq mevsimi kelgeninen suvarıp başlaycamız. Yaş tereçikler suvsız ösmez. Bütün vesiqalarımız azır, RESke ariza yazdıq, bizge elektrika keçirmelerini bekleymiz. Onen suvarsaq, ucuzca olacaq. 2014 senesine qadar Şimaliy Qırım kanalı yarımadanı suvnen 85 fayızğa temin ete edi. Amma 8 yıl içinde çiftçiler qıymetli resursnı tutumlı masraf etmege ögrendiler. Köy hocalığına da zarar ketirmediler. Bugün idareniñ esas vazifesi bu seneler içinde unutılğan saalarnı canlandırmaqtır. Biz sebzeler saçıluvını arttıracamız. Sebzecilik muvafaqiyetnen inkişaf etecek. Bağçacılıq ve yüzümcilik birinci yerde tura, oña da çoqça suv kerek olacaq. Qırım çiftçileri planlar quralar. 8 yıl evelsi olğanı kibi pirniç saçmağa ve balıq avını canlandırmağa isteyler. Başqa keder etecek bir şey yoq. Qırımğa suv keldi. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova ve Maksim Golubev Millet içün, İçki rayonı. İmport mallarnıñ yerine yerli soylarnı qullanuv. Qırım işhaneleriniñ 70 fayızı Aqmescitte çıqqan kabelnen qullanalar. Şirketniñ iş printsiplerinden biri satlıqqa devlet standartlarına uyğan mahsulatnı yetiştirmektir. İşlerniñ ketişatı aqta bizim nevbetteki levhamızda. Pek çoq tezya ve çeşit aletlerniñ işke tüşürilmesi, istisalnıñ büyükligi aqta ayta. İş keregi kibi alıp barıla. Hadimlerden biri Yevgeniy Prosvetov zenaatı boyunca müendis-mehanik. Onı er vaqıt böyle tezya ve cihazlarda alıp barılğan iş meraqlandıra edi. Bu yerde o endi bir buçuq yıldan berli çalışa, kabelni bastırma işini yapa. Şimdi kabelni bastıramız, o pudralanğan aletten keçe ve plastikniñ belli bir markasından töküle. Kabelni eñ talap etilgen mahsulatlardan biri dep saymağa mümkün. Onı sanayı saasında çoq qullanalar. Mihail Dvorniçenko tellerni toplay. Bu iş kabel istisalınıñ temelinde tura. Biz 8 millimetrlik baqırdan tellerni çekemiz. Tezyalar yardımınen başqa qalınlıqta da yapmağa mümkün. Şirkette qullanılğan tezyalar yañı, olar yedi yıllıq. Zavod er ay Qırım şirketleriniñ 80 talaplarını yerine ketirip, bir buçuq biñ kilometr kabel azırlay. Episi olıp mında 35 adam çalışa. Qırımda istisal etilgen kabelni yarımadadan tış yerlerde de alalar. Cumhuriyette mahsulatnıñ 20 fayızı qala, qalğanı ise diger regionlarğa yollanıla. 2015 senesinden berli biz sanktsiyalar altında çalışamız, amma buña baqmadan biz inkişaf etemiz. Ve men ümüt etem, iqtisadiyatımızğa qarşı yapılğan yañı sanktsiyalar güzel bir imkân olur, yani inkişaf etmek içün balaban yol açıla. Keçken sene içinde zavodda 1200 tonna baqır işlendi. Şirkette olğan quvet istisalnı bir buçuq biñden üç-dört biñge qadar kötermege imkân bere. Liniye Bişevli, Davut Çahalov, Arsen Fukala, Millet içün. İnsan adlı Dağıstan hayriye teşkilâtı Cumhuriyetniñ müftiliginen birlikte Qırımğa Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetlerinden tahliye etilgen sakinler içün gumanitar yardım ketirdi. Mahaçkala şeerinden episi olıp 30 tonna aşayt malı, 20 tonna suv ve 3000 urba komplekti yollanıldı. Aqmescitte toplama noqtasında qutularnı boşatalar ve baqıp bir daa cıyalar. Bundan evel biz Rostov şeerine 60 tonna yardım alıp ketken edik. Şimdi ise mında da ketirecek oldıq. Eki kere çıqtıq, amma bunda toqtamaycamız. Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetlerine yardım etmek kerek, çünki olar qardaş cumhuriyetler. Aqmescit rayonı Cavcürek köyünde yañı feldşer-ebanay noqtası açıldı. Onıñ qurucılığına 16 million rubleden ziyade para ayırıldı. Tafsilâtlarnı Ayda Abkerimova bile. Qırımda tibbiyet saanıñ modernizatsiyası devam ete, idare leyhasınıñ yerine ketirilmesi, birinci tibbiy yardımnı Qırımnıñ er bir köşesinde almağa yardım ete. Dilâra Zeytullayeva bütün ömür Cavcürek köyünde yaşay, torunlarını terbiyeler. Onıñ fikirine köre, yañı FAPnıñ qurucılığı köylülerniñ ayatını yengilleştirecek. Evelleri kerekli cihazlar yoq edi, şimdi ise er şey bar, vaktsina, yañı buzdolaplar ve ilâhre. Yañı feldşer-akuşer noqtası birinci yardımnı köstermege bütünley kerek cihazlernen teminlengen. Tibiycilerniñ aytqanına köre, köy şurası ayırğan eski binada tamiratı öz küçlerinen keçire ediler, lâkin kapital tamiratqa çare yoq edi. Birinciden, mında sıcaq, ıntavlı, çeşit kerekli aletler çoq, eski FAPımızda o yoq edi, yañı yerimiz elbette yahşı. Bu yerge biñden ziyade adam yardım almağa kele. Modul feldşer-akuşer noqtası idare maqsadlı leyhanı çevirilse quruldı. Oña 16 million rubleden ziyade para ayırıldı. Ya dumаю, что. Men bellesem, şimdi açılğan imkânlar adamlarnı köyden şeerge qatnamalarını azlaştıracaq, çünki endi FAPta da tibbiy hızmetlerni almağa mümkün olacaq. Yılnıñ soñuna qadar Aqmescit rayonınıñ Prudovoye köyündeki feldşer-akuşer noqtasınıñ qurucılığı yekünlenmege planlaştıralar. Ayde Kerimova, Akim Bekirov, Millet içün, Aqmescit rayonı. Aqmescit rayonında yerli teşebbüs leyhalarnı amelge keçirmege devam eteler. Krasnovka köyüniñ sakinleri Teşebbüsli bücetleme 2021 leyhasında iştirak etip, cumhuriyet esabına öz köylerinde bala meydançığını abadanlaştırdılar. Bu senege ise sakinlerniñ daa büyük planları bar. Tafsilâtlar levhamızda. Adamlarnı devletnen beraberlikte yapqan areketleri yardımınen er bir köyniñ ayatını tek yahşı tarafqa deñiştire bilgen ğayelerni yerine ketirmege mümkün. Mazankada 4000 adam yaşay. 2022 senege 15 balaban leyha planlaştırılğan. Подача заявок уже готова 95 процентов. Ariza bermek içün vesiqalarnıñ 95 fayızı azır. Soñki 5 fayızını azırlaymız ve soñ episi malümat sistemasına yükleycemiz. Yerli sakinler teşebbüsli bücetlik programması aqta eşitkenlerinen öz problemlerini çoq vaqıtqa qaldırmayıp, yarışta iştirak etecek oldılar. Kiçkene balaçıqlar içün qurulacaq meydançıq yanına sportiv kompleksi de yasalacaq. И на момент сбора подписей Biz bu leyha iştirak etmek içün imzalar toplağan vaqıtta onda atta balaçıqlar iştirak etmege istedi. Bu pek kerekli iş. Balaçıqlarğa şeerge çıqmayıp egenceler tapmaq büyük iştir. Çünki er kesge balaçıqlarını bir yerge alıp ketmege çare yoq. Bu ise endi Krasnovka köyü. Mında keçken sene yerli sakinleri ve şeer memuriyetiniñ bu leyhada iştirak etkenini sebebinden oyun meydançığı abadanlaştırılğan edi. Amma bir mesele bar, meydançıq yolğa yaqın yerleşe, onıñ içün onı tez-tez qoralamaq kerek. Şimdi anda oynağan balaçıqlar tek ana-babalarınen bulunmaları mümkün. С администрацией поселения Мазанского. Qoralamaq meselesi boyunca köy memuriyetinen çoqtan berli laf etile. Şimdi ise olar bu leyhada iştirak etip, meydançıqnı qoralamağa çaresi bar, dep ayttılar. Soñ bu yerde balaçıqlarımızğa oynamağa telüke olmaycaq. Yol boyu ışıqlar çoqtan endi çalışmay. Fenerler bar, lâkin tellerni tüzetmek kerek. Faalciler bu problemler yaqında çezileceginde eminler. Первая задача администрации Memuriyetniñ ögünde köyniñ inkişafı, abadanlaştırılması ve sakinlerniñ ayat keyfiyetini yahşılatmaq meselesi tura. Bu şeyler episi sakinlerimiz içün yapıla. Onıñ içün bütün areketimiz tek oña yöneltile. Bu leyhada iştirak etmek içün arizalar martnıñ 16-sına qadar qabul oluna. Leniye Bişevli, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Şimdiki saatqa bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız, sağlıqnen qalıñız.